ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school, at dalat ta dito'y balay, tasaan mo't nga rod makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinag-eskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang ituldulod kan kwa na iti pagadalan, tatang. Wen tasikakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Pagyamannak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti day ta trabaho, manak ko. Mapan ka di parlor, nanang? Madamdamapay, anak. Nasapa pa himat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaganam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka di ita? Pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaan mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, taisaganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo abatya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, anak. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabata. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem itang agmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay nananang, agrelaksak pa'y kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga adu ti mureng mo, tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga oray di ka makakita? Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan, sakbay amangalak manan iti sabali alabaak. Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon nga ibalnaw? Wan insagana ni nanang ko amin dagita, sakbay ama panagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Intun malpas mo abalnawan iti may sa abat niya. Ari kapam ti sumaruno abat niya, taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita, tapno nalakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw ken di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya a pagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangan agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iti anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi? Nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngumsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyang mat anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro akit gel-gel-gel-gelon. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, anakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbakbakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan nga agpaiso. Anya nga iti masakbayan na. Kat jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino ngay ti mayat nga agpalabakan ko na. Siyak ni Sister Eliza. Anya kadi nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti Tianggem, Barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat 2:00. Apay ka di? Kayat ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister? Wan. No adam amom dita, nga awan araramiden na, ingkabasit awisan, tada napatag nga ibagak. Hoy, adda ka roba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito isango ti Tianggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay Tiangge. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an naisarong ijay. Imbaga na, nga agawis ak kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod, tapno daras ta makadanon ijasango ti Tianggeo. Ay, itang rodan Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre an naisarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a madre dito'y. Ay umayak nga raud. Ay, duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ad-ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Uri kitang. Agmartyatan to iyain tablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasaom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wen ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Guwapo aparo. Tay mayakit nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo? Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gababang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno manong. Awan nga min balay ni Ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Uwan manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargaret mo. Ay, thank you manong. Jak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Bigag danag. Siyak to ti mangawit kadag iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo kading? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipasngay ka kati abulsak. Wan, sister. Diyak pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursuro nga agmasahe kan agilot. Agmasahe? Kan agilot, sister? Wan balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Adda nga tamat agpamasahe kanyak, sister? Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y ka ni nanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo nga rod ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak ti balayo. Takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yo ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakder iti massage clinic na. O, diadan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. At daan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka diti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apawk. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na, kas itinako na ti madre. Awan mabayadan, tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka diti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka di!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang. Umayan. Oh, Carlos. Aday bagang? Awisin ka kumatag pasyerta. Mabalin? Sige. Urayan nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan. Basta makarelax na. Ay, makabanong tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ngagpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak nga ilibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid nga agpasyal. Sige. Kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga ag-training nga agmasahe. Ijay mo ti pag-trainingan da o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister. Italaing ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panag-training da, tata? Numalpas ti training da. Mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day, tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ahin napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mo ti kuna dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramiden ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da. Naggapuam, lolo. Naggapuak man ije kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Ay, kumusta ngay ni Helen? Nasaya at matapok. Madaman ti training na. Ay, damag ko. Mabalin kanumat nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate? Mabalin na ti agaway ta kumpurmay no sa dino ti kayat na apagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin Tada ka numot itid da a certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat-mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Saan ka nagkamalian ang tulong kan ka? Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lubong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma,
Tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalagkay ti Apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamatulog ha. Diyan ka balan ti agawid. Diyan ka makan ka. Basta siya. Maturog ak tanaulawak. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ta. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Kung naman naimas ti arak. Saan mat nagingal ka napait? Kasta lang. Tanabit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog akit din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ureg malmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak taulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanehom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. Ang damot mang sublat iti van nga iman maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay nga nakita ta. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi eh. Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay salawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawiyam ka di, tinapasamak. Awan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramit ta. Anya ko man wag bunga. Bayam ah. Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kung dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan ti agbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helay ni ti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Agkuyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwanan no kas pangarikan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor? Isuadi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang? Ay, day talang ti parikot. Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen. Dan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada. Aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam naibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Di nakiguyod. Agkin-kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat no ngay awanan day tako nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. Umay kakit di. Si kaman at makaamon. Ay na makikiyat kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsaw. Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Ada ngamin ar-aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga ron nga agawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga ron no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Papanam nanang. Ijay balay ti kasinsin ko ijay sabali a probinsya. O sige nga rodan, bye.
Apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti barigot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka ha? Tayong ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adu mati itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad maisa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit na masikog ka? Ay, mariribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko man ti paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablaawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita idyo porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak idyo may sa a helper. Atulungan da ka, amangi karga ka dagiti gamit mo, itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo na tigam gamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero, amin agamit da. Ti helper, ti mangikabil iti kamayo, nukas jay amaakas, tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day akadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amwan ta no makalpas mutlaeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti ibagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang taripnong ni sister kada tayo. Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umaymanan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasanugaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mau. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tapno awan ka kumpitinsyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asidag ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Nulakit tamayat day ta pagsapulan, o di mangala tayo iti lalaki a masahista. Tayo sumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babaya a customer, apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asidag dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao, nga agmasahe iti massage clinic mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalbag katikas to eh. Babawi kon anak kiden nakinkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano na ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agungot ti aking balay. Ay, buisit ti kasto eh. Anak, imayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda.
Customer ko amin dagita nakatugaw nang nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu ti mang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo na kastoy ti umay agpamasahe, nanang. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadagiti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko. Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kayat nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe, ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis, kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Hoy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan mo tatangdanan na kaninanang mo. Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas? No kayat mo, di oray awagan ka iti manager. Oh, ay, saan mo't abagay ta saan asya ti akin kukwa? Ay na, si Kamat. Assistant lang yan, mayatan. Mangrugi ka nga rin ton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti may agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay assistant ko na kuma. Oy no, adumat nga agpaiso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Uy, makagatang ka pa yan iti lote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano ti nagpamasahe nagmalam? Pati pa yung nasakit ti saka na anataangan. Umay da agpailot. Jak nga rod ni namnama akastoy ka ado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apay adi ka matagaw-awidan. Nanang, pangaasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak ditoy. Anya tinapasamak mo. Apay ngadda ka dito ospital. Aganakak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan takin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y
anak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo, kadwam. Itatagrigat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kumaan pangasim. Sinalbag kiti. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngay nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka at di yu pa'y imbagbaga kanyak. Ita lang nga ibagam taaganakan. Pestek di. Ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na nanang. Saan kayo nga gungat? Pangasim. Pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mat, ta-wife kunak manen. Sapay illegal. Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapuam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Sino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mat di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo? Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mat anala daw asimang pait. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko ana. Tatang. Mala, aginan na kayo nga rudain sakbay amangan tayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto no maladaw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken kwa na iti kinasingpat. Tapasablo gandak pa'y mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat nasingpat kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpat kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, isuan nasingpat kami, mat. Ala, aginan na kayo nga rudain. Tain na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arap maap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyangga po iti aramid yo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko anasapa. Ninanang. Agpay sumat, ipanpanakkel ko. Ama daanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? Anya ti klasin nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Awan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad, iti bayadam kuma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na, taawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you, ta binayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na.
Saan anaragsak? Ta imbes ka nung agbalinak ami wife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na balya? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan, ti apo ko na. Kaano ta ka ding agkalay sa? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo nadda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir, nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim. Igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas kong agpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Sa bali mo ngamin aramid mo. Si kamot day tamasabat ko, Ben. Nagapuam. Nagapuak iti balay ti gayam ko, nga amok. Anya ti kayat mo asawan? Gayam mo ti amom? Diyo ka di pa'y amo? Siyak ti assistant ni Helen, iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Adda ka di massage clinic, jay bulag? Uy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, ado ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak, nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamot ti lugan no awan gasolina na. Kasta ka di? Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? At damot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kasjay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kwa na. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Imposible data. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud dayjay abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Ay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras tibiyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ide balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Asino kumati alam akaduam aber? Nagado babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina. Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Anya pa'y lang nga pagrebangan na ti kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko. Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. Nayunan tapay ti urnong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Intun malpas ti maipatakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga gabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anak ko. Imbaglakit din, tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, nanang. Awan daytoy apagsapulak no saan agapukan kwa na.
Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas kan natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Adan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwa na? Day lang nag-training dito, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingpot day jay. Isu ti kadwa na nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mo iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay jay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Sino day ta babae? Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay jay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Sino day ta babae? Apay nga igamot ti cellphone ko. Sino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayem ko. Adda ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Dinadahil mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa'y, mat. Kan nasa lunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigot a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo met na nakaurnaw iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ang maipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang. Amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaam mo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod, tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo, tatang. Sino pa'y kumati agtitinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala, tatang. Iso sika ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawang? Sika ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatan ikanti inam iti kwarta. Awanan ka iti bain. Mudto'y ta cellphone mo. Apa niya parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang. Tapno awanan ti aramatam amang text ka dagiti agdudong mga babae. Ay na, makabil ka magitam. Say! Padasam. Pumanaw ka dito'y. Diyak ka sa pulang ti lalaki akaskan ka. Umanawak man laangan. Diyak ka sa pulang ti kaskan ka. Di ka lang kuman nakikita. Nadadahal ti biyag ko gapukan ka.
Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko, nana. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Jak mo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasimot ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at tinapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray atoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Naala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabang bannog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May Satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day tapanagsorin tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpeta, kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaang kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laungan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka mat gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat numadama pa'y amang ipatpatakder iti balayda, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalinak a Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay nga inawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaang a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Sana siya ti pagdamagam, bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Wisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang. Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung daya ang tao. Taoray siya kat linipat kumatan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na.
Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sinag, tata. At damot gayam trabahom dito'y ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Well, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado nga minti parokyano ni Helen. Magustuhan dati serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok lata. Nanang, umay ka mga nang. Itay pa'y anak ko ulimak ka di tatugong mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan ang bulag. Maawatak ti kayat mo asawa nanang. Nadyak agbidnot. Ni Helen tidakda ka mata. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan ta pa'y apumanaw, aginggat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Wen anak ko. Awisan tayo tinangtulong kan ka. Nagmayat ko ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumabantiguro-iguro ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Pinakpadasan ti umutang nadagpautang. Imbag no dagpautang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray bagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang ang damasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngay awan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Uy, kaslagsang sangit. Uy. Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pangutang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Agore ka, taikan ka iti pang pa-hospital mo iti anak mo. Agpay sa Helen. Anday pa utang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti hospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di hospital. Hoy, kaasimat ni Maya.
Agsangsangit piman gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi natulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, simangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rom-romwan. Adda ka di mo lang na utang mo akwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang, kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akamali. Diyak ninamnamaan ni Helen at tinagtagibasit ko. Ti makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oras siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At tibiyangkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Agpaisutay ko nada. At tibiyangkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat adda ta ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan lat amukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige, nanang. Talaak tibag ang naglaon iti gamit ti ubing. Umunaak nga rodan. Anya ti ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing. Nadinggi ka no. Anya, dinggi. Ay una yan. Isumit lagayam asaan abo mababatigur-igur na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara, nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at ti ubing. Imbag no umanay deta inutang mukin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan? No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy man. Kastoy gayam ti kinarigat ng dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine, tadinggi ka no. Ang kasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, dahi tati ibagak ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman nakitiawag mo ha. Awan anyaman na. Kinapudno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit ti naibaga ni Ben. Kasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasaupay ni Ben.
Ngay mutang kanu ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanut kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Bareng saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangay iti umut-utang kini Helen. Ay, nagrigak nga agpaiso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital, saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Ne, sika ka din na ito, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iji ospital. Ngamsi ka, nabartag ka manan. Day talati ang mong aramidan. Tapakibyan naman nanti pa, nagbartag ko. Ingka aglamas iti arak, kaday talati ang mong aramidan. Piste ka lalaki. Ano ya? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti bagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangam, no adda panunot mo nga ama. Anyang iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Piste ka talaga. Aglisi ka dita. Ah. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan sirsirbing. Abay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa na. Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kumantiag sa gaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa. Ibagak nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amomot ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon tayo akit daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan tayo iti pamakawan. Sakbay, nga akit daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Dimawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya tiintad mo akanan na. Tiinsangpot da na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan, nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Ne, Sofia, naggapu ka di iti ospital?
Wan, napan kayo matgayang bimisit na ijay idi awana. Wen, kat idi may ni Sister Elisa, nagmaymay sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apukom. Ha? Kaano ti panagkararagyo kada sister ako no? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Amom kadi nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit. Di mawat iti kanin na. Idinto tadi namat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Day tatipod no. Ti ammo kat awanan namnaman na. Apay anak ko nam di kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idesaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturongam? Kunakman no ko natin na magrabe ti kasasaad ti ubing, idi nakita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akid dawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Damagan man nga rod kininaanang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Uwan datang. Jay laangan isagana tayo apag sasangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iyawis tayo kaday kadagiti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsa. Ay na, jak ni namnama, at iapo kok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa, kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor, medyo nalawa asiled. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka ding aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apag taripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilhed. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mo't ditoy. Adamat ijay sigod apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ang masahista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor, mabalin ka din ti agawin. Wala nang, urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito Wan nga rod nanang. Imbag ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito
Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan ti akin putot. Saan kun anam namaan, nanang? Jay la agbartek ti amuna no adda kwartana. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pay, anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadagiti kapurukan. May papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo. Umay ti padi amang bless iti balay. Kan ti pagtaripnungan nga kararag. Jela kan di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay. Pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adunto ti tao. Adu ti pakanam. Talaga akasta. Bindisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod kumat. Kitaam ka di, nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom, nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Day ta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Day ta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtalina edak iti ngato. Ngam ti saludsod. Kasano? Nanang, aday tantipati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaaruban. Taag na eddan dito eh. Ay, makarit na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti apo ang maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti madan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister? Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay ang ti apo. Tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo Padi ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selopin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itad ko kan ka, makaammo ka ang mga selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asagana da. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, ariglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wan, ngam sa anak apumanaw ijay. Taamangan no adda mapan nga aso. Kat kanen na ti maikargak iti selopin.
nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Si katimang kibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawit iti bag-ana puno iti karne. Sige nga ruden, nanang. Intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Kat medyo nadagsan ti karne. Saan abali? Taadon day ta nga abasto tayo, nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpaiso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay, nanang. Anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jakmat maipagnan. Anay, nagsakit. Imbag ta saan anapatog ti karne di tabag. Ay, di sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ang apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami ti apukok. Agsubli ka at agos. Darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdak. Wan lolo, sa dino ti kayat yu pagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato ken umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic, mau. Da kayo lat na, lolo. No sa dino ti kayat yu pagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa silid, lolo. Iti kastuya ka lakay kaw. Uray sana nalawa ti silid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay, saan metkit di, apok? May mayat metkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakram? Di ka kadipay makapagna? Ay, nautot isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pailot. Amangan no adda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag naamapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito'y amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige, nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipagna. Ad-adda nga agsakit no ikuti. Nay, adda kamot maya. Adda ka din nalipatam? Kwa nana, naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga, ta saan ama kapag na ni nanang ko. Awan ka di ti sugat na. Awan, nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak, nana. No saan ama kapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod, nana. Adapay ngamin ijay dalan, ta saan ama kapag na. Sige, nanang, taikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Wen, nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang arod tagid daak dita stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga wikan ka, nanang. Ay, agyaman kada kayo. Agida akon. Intayo nga ruden, nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot kisakam. Agtugaw ka, nana. Rik na, no niya tinapasamak iti sakam. Panakairanran na nalakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na.
Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam anasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti panagpwesto na. Ano usam nana taguyudak tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige nana, guyude kon. Anay! Ay, nagrituok nga agpayso. Maidisukon. Mayat ka din nana? Saan ka din anasakit? Ay naglaing ka nga agpayson, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpayso ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na ti sakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka, nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpayso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y, agingga nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpayso, nanang. Ang mga ni ibagada nalipata kong ti utang ko. Numaminsan, agpayson samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga ano samti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklakit din no, niya ti kunam nga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako na kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas. Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti kunana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay anak kaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaaddaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak ang maaddaan iti trabaho. Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama apagmasahyan. Mangalaak pa iti kaduam nga aglaba. Ay ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Ada ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa nakabayad? Padasa man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangan ijay balayda no agawidak no malam. Kayat na nga tati aglabandera? Sana bali ta washing machine mat ti aramatan na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mat ti kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minun taglaklako iti online. Sa anak mat ang makabirok iti trabaho.
Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Inkailo ka tiri daw. Wala na. Sino nga ta? Hoy. Si Kamot, Ben. Imbaon da ka kadi nga umay agsingir. Ay na, saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen, tadamagit ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod no mamindwa lang iti makalawas. At ang amin awawir ko. Saan amabalin nga inaldaw? Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, ininutek ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglabak. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo. Anya, kaya't mo asawan? Di naksingiran? Wan, itad ko titangdan mo takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko dahi ti akwarta. Saan matgayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kita nagsinaw ti puso mo, Helen. Ika gumaak matapasin awan ti puso. Massage clinic lang ti pagsapunam. Kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso. No lakit tiyag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan ko matlang amay tugot inton matayak. Diyak ninamnama akas ta ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabaho iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas dati kayat ti apo.